ХакНИИЯЛИ-дегі учёныйларға чайғы туста аймах пасха істезіглер иртірерге килісче. Археологтар кӧргеннер хасчатсалар, тіл сурығларын істесчеткеннерге пос пӧгіннерін толдырарға килісче. Іди литература пӧлиинің устары пу чайғыда кибірліг сарын-тахпахтарның алысчатхан оңдайларын пічікке кирчелер. Оларға пӱӱл Турциядағы учёныйлар хозылғаннар. Пістің чайғы тузында науканаң айғасчатхан чон, пістің чазы тоғызы піс чоохтадых, материаллар чирінде тус парча, я, аннаңар тынағ даа чох, я, аннаңар піс идӧк материаллар кӧп чыыпчабыс, я. Фейзанаң Тимур идӧк чайғы тузында килгеннер, анзынаң айғас парчатхан кізілер, я. Оларның пу пістің пӧзік саблығ парған кӧгҷілернең пасха, пістің оларның пӧгіні пар, чонның сыххан кӧгҷілернең тоғазыларға, я. Оңдай полза, сағынчам, піс аларда пістің айтыста араласчатхан кізілернең тоғазарға оңдай полза, чахсы полар тіп сағынчам. Оларның андағ пӧгіні пар. Фейзанаң Тимур саха, тыва паза хакас чоннарының сарын, тахпах паза музыказын пазып тиңнестірерге сағыстығлар. Паза пӱӱнгі кӱнде аймах культуралар палғалысчатханда, кибірлер хайди алысчатханын істесчелер. Хакасияның саблығ артисттері Евгений Улугбашевнаң Нина Едимешева аалҷыларға мастер-класс пиріп, кӧг тиріглерінеңер чоохтап пиргеннер. Пу чайаачы устар пурунғы кибірлерні тут халарға прай кӱстерін салчалар. Че сағамғы сурыныстар оларның даа программазына алызығлар кирерге кӱстепчелер. Кӧзідімге, чатханның ӱні 100 чыл аразына хайғай хойып парған.